Coba lihat teman-teman, nenek ini membuat pengaman HP-nya agar tidak rusak, lalu dilihatkan sama anak jahat menusuk balon si nenek ini, malah membuat balon itu meledak. Akhirnya si nenek menangis teman-teman. Tapi ada anak perempuannya melihat, lalu dia yang baik hati ingin membuatkannya dari HP-nya buat si nenek. Terus dia bagus banget teman-teman. Wah, sepertinya yang bakal bagus banget. Jangan kasihan sama si nenek, jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman, agar si neneknya tidak nangis lagi. Wah, lalu perempuan ini mewarnain casing HP-nya dan dikasihan ke si nenek, dan si nenek sangat bahagia.